Sur na nadadangog sa Kapikolan maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon Okfm. 97.5 Okfm. Gusto ko, okay ka. Oras nyan, 4 minutos, makagyang alas 7 na pag-aaga. Bangon Bareta, alas 7. Ang katiripunan kan mga nangingenot na barata kanal daw. Ihahatod sa indo kan 97.5 Bangon Okfm. Bangon Bareta, alas 7. Bangon Bareta, alas 7. Diyos maray na aga sa Indugabos mga tugang ini ang Bangon Bareta alas 7 aldaw nin Sabado, Fetsa 2 kan Enero 2021. Ako si Berta de los Martires sa sinuya enot ang mga headlines sa sa karambot kang Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Magpapadagos panginapon na cold front sa Pilipinas lalo na sa Kabikulan kaya igwapa ni mga paglumlum as mga pagpara uran-uran. Pfizer, iyon ang unyan ananginginot na bakuna sa kinaaban matapos na apurbaran ang World Health Organization. Injuries sa pagsabat sa bagong taon, bumaba ng 85% sa tao kan COVID crisis. Policewoman na inaresto ninuli sa pagpapaputok ng badil sa pagsabat ng bagong taon, pinaglalakaw ng matanggal sa pagkapulis. Vice President Leni Robredo suyado sa survey kang Palsesya. Tagaro siya pinapahiling na kulilat. COVID-19 sa Pilipinas, nagpapadagos maglangkaw duman sa Davao, sirman sa Quezon City. Sarong Amerikano ang naisalbar sa pagkalamos duman sa Boracay, Kasulma. 12 anyos na daragitang gadan, dua ang nairido sa stray bullet sa pagsabat kan bagong taon. Sa lado international, Pope Francis sa sayang New Year's message, nagsabing gusto niya katuninungan. Bagong COVID variant nakalaog naman duman sa China. Sa showbiz, Alex Gonzaga nagparangirit. Tampagunan niya badus siya ito palaan, budal sa naman ang sayang tulak sa grabing pagkakan. Yan ang mga headlines sa sa karambot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Halina't magsama-sama sa pagbibigay ng saya sa araw ni Jesus ngayong Pasko. Magmahalan tayo, masiglang salubungin ang kanyang pagdating kasama ang pamilya. Malusog at masaya, iwasan ang sakit ngayong Kapaskuhan. Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Merry ang Christmas, pagmalusog ang pamilya. Maligayang Pasko mula sa Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Bareta, alas 7. Ngunyan sa detalyas kan mga bareta, inot muna sa kamugtakan kan panahon makakapiktar pa sa subangan na parte kan Southern Luzon ang ikog kang frontal system mantang ang easterlies o Honduras nali sa Pasifiko man ang mamamatian sa eastern section kan Bisaya, Sirman, Mindanao.
Ambot sa biyon anduros nagtatama sa Bicol, iyan hali man duman sa Luzon o bagaman amihan. Sigon sa pag-asa, makakamati ni na mapanganuro na kalangitan na may pakalat-kalat na pag-uran asiman thunderstorms darakan tail end kang frontal system o inabo na cold front asiman easterlies ang Bicol region. Kay banan ng Eastern Visayas, Central Visayas, Caraga, Davao Region asiman Northern Mindanao. Magiging malumluman ang may kibanan na pag-uran sa Quezon, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, asiman Kalayaan Island. Maluyang pag-uran man ang mamamatian sa Cagayan Valley, Cordillera, asiman Aurora, ninuliman sa Doros Amihan. Mantang sa Metro Manila, asin sa natatanang parte kan Luzon, makakamati ning mapanganuro na kalangitan na may dikit-dikit na pagturo ng uran darakan Northeast Monsoon o Amihan. Sa natatanang parte man ka nasyon, magkakiguman ng mapanganuro na kalangitan na may isolated rain showers ninhuli man sa localized thunderstorms. Bareta Lokal, nasa linya si Carlo Baldosa. Malipot ng bangkay kan Madukayan ay nasarong na padre pamilya na aling nawawara duman sa Banuaan kan Sangay Camarines Sur asinakwa ini duman sa salog na sakop kan San Ramon, Iligan City. Sa report na ipinaabot kan Philippine National Police, nangyari ni alas 5:45 ng pagkahapon kan Sugma, kung sain na kaya ang lawas kaini duman sa Zona 5 San Ramon, Iligan City, partikular na sa nasakupan kaining salog. Binisto ang biktimang si Eddie Obilidor y Amparado, 49 anyos, asin residente kan Zona 7 Katalutuan, Sangay Camarines Sur. Puro sulbuti nga iling kan Disyembre 28 pagkatapos na magluwas ng sinang residensya kan na magkaiguaning day pagkakaidiskusyon pagkakaintindihan niya sa iyong misis. Kung sa ina-record man ni kang Sangay Municipal Police Station, ang lawas ka na biktimaan, pinagdranaman mo niyan sa nasabi ng Banuaan o partikular na sa Sangay Camarines Sur, asinan autopsiya sa lawas ka nagapalagos pa tanganing aramon kung ano ang kawasakan kagalan ka nasabi ng padre de pamilya. Dagdag na impormasyon sa radio lokal, para sa 97.5 Okfm, ini si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Oras ngunyan na 12 minutos makagyang alas 7 nin pagkaagang oras satud sa kanambot kang Cabral Bicolandia Supermart. Ang oras satud man kang DMSQ sirman hatudyan kan original na Master Square. Inapruwarana ni PNP Chief General Dibolda Sinas ang rekomendasyon na tanggalon sa serbisyo ang siyam na pulis na sangkot sa pagganan sa 4 na soldados duman sa Sulu kang June 2020. Pinag-uyunan man ni Sinas ang rekomendasyon kang PNP Internal Affairs Service na pinag-review man kan sa indang Legal Department. Afuera sa kasong administratibo, pinagsampaan pa ning ang siyam na pulis ning kaso kriminal na murder as in planting of evidence kan National Bureau of Investigation. Sa ngunyan, nasa restrictive custody ang PNP o kang PNP ang mga nasabi ng tinaranggal na mga pulis. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, sinabi ni Vice President Leni Robredo, suyado siya sa survey kang Pulse Asia na nagluluwas na siya kapurit o bagaman ikaanom sa mga pinaglalauman na presidensyable na iyan nga ni pinanginutan ni Sara Duterte, pinagsundaman ni Bongbong Marcos. Kung sila Sara Duterte, si Bongbong Marcos nakakakuan ng point na sobra sa 20, si VP Leni Robredo nakakuha lang ng 8%. O 8 points. Sinabi niya na din niya pinagpaparaintindihan na sabi ng Pulse Asia Survey ta siya sibot-sibot sa pagparpalao ng mga regalo, ng mga relief goods sa mga tao. Kung kaya siya, pwede sir nadadaog sa mga survey ta siya nakikiaram tang gusto niya pursa na trabaho. Sinabi pa man ni Vice President Leni Robredo na inaalok niya ang Pulse Asia Survey na mag-survey sa Bicol. Hilingon subot kung si Sayan matibay sa Bicol asimba kung sa ibang lugar ka na Pilipinas. Iba pang bareta sa lado lokal, nasa linya si Hil de la Cruz. Sa Banuaning Camarines Sur, sarong persona ang pinapahingaloan sa ipaturakan PNP. Mga matapos ni ang sirbaning mandamito de aresto dahil ang tayo ni mientras tantong ang nasambit na pinagserbaning mandamito de aresto ang nagsisilibrar kan kapaskuhan kay ribaan sa indang pamilya. Alaga dia ini ang inibakan mga miyembro kan PNP sa Banuan kan sa ipatura matapos ini ang sirbaning mandamito de aresto sa kasong robbery. Ang mga banang alauna ning pagkahapon kasudma sa Barangay South Centro Sipokot, Camarines Sur na kung saan ang akusadong si Manfredo Nicio E. Halima alias Alfredo Pido, 35 anyos, sarong
soltero construction worker as residente kan Barangay South Centro, Sipukot, Camarinesor. Sa bisa kan warrant of arrest sa pinag-isyo na Honorable Judge Jose Bintahar, ang presiding judge kang MPC kay Sipukot, Camarinesor na may pitsang January 27, 2019 sa kasong robbery na kung saan na ang nasambitang persona pinapapiansang 36,000 pesos para sa sayang temporaryong libertad. Mientras tanto, ang sinambit ng akusado, anyaon ngunya nakaditini sa ipatura kan PNP kan sinambit ng banwaan. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon Okfm, iniman si Hil de la Cruz, gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban! Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban! Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban! Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day na tratan, Walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak Herbal Supplement Syrup for Kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Latest model na home appliances, the best ang quality, discounted pa ang prices. Houseware at kitchenware na hanap ng misis, sa bodega glassware, lahat narito na. Dito sa bodega, Pasko anong saya, dahil bawal ang mahal, dito sa bodega. The Houseware City, Prieto and Abella Street, Naga City, Peña Francia Avenue, Naga City. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself sa full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance sa ka-exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Rayuma, arthritis, at masakit na katawan, itapal sa talampakan ang Biopatch. Mataas na kolesterol, high blood, at diabetes, itapal sa talampakan ang Biopatch. Stress at di makatulog, itapal sa talampakan ang Biopatch. Itapal sa likod for back pain, itapal din sa binti. Pag namamanas, itapal sa magkabilang talampakan ang Biopatch Forest Sap bago matulog. Para sa maginhawang paggising, ang Biopatch ay mabisang pantanggal ng toxins ng ating katawan. Kaya sa susunod, i-Biopatch mo na yan. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Junction Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Junction Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Junction Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilene Bigay, pagkatapos ng operasyon ko, hihirapan akong maglakad, hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala, makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na, mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva, thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day, good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na, mabibili sa mga butika. Lifebuoy. New Lifebuoy Antibacterial Soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Okay, FM.
Gusto ko, okay ka. Bangon Bareta alas 7. 19 minutos makagyang alas 7 ni na pag-aaga sa iba pang bareta sinabat ngunya ning baha asin mam pagkagaba ning kadagaan an pirang banwaan sa probinsya nin Camarines Sur matapos sa baton an bagong taon. Sa pinaluwas na data kan Office of the Civil Defense Bicol nakapaglista ning 23 na mga flooding incidents sa 10 banwaan asin sarong siyudad sa Bicol Region. Kung sa ina ilistaman ang mga inis sa probinsya kan Sorsogon, Albay, asinman Camarines Sur. Sa mga binaang lugar sa Camarines Sur, iyo ini ana himagtukon na spillway sa Lagunoy, kung sa ina anpa sa Bulsangunyan, barangay Pinitan sa Banuang kang Siruma, Ayagan Spillway, asinman Gatbo del Rosario Spillway sa Banuang kan Ocampo, na naging ampa sa Bulkasulma. Mantang duwaman sa Banuaan kang Buhi, kung sa in lubugman sa baha, ang pirang parte ng barangay San Buenaventura asinman San Pascual. Mabot man sa 11 mga landslide incidents ang nai-record sa 5 banwaan asin sarong syudad sa mga probinsya kan Sorsogon asinman Camarines Sur. Kung sa ina 2 digdi sa banwaan kan Limanan, partikular sa barangay Malinaw asinman barangay Hinurangan sa banwaan man kan Lagunoy. Bareta lokal na sa linya si Ernie Marfil. Apapurbaran sa provincial sangguniang panlalawigan ang nag-aabot sa 146 million na annual budget ng banwaan ni na Pamplona. And matapos niya ni Vice Mayor Josefa Fabi, ang obvious alkalde kan banwaan ni na Pamplona, bit ng annual fund kan banwaan na nagtapos na kaya ang taon ko kaya inisubot ini kan bulan na Disyembre kung kaya ini pagpapadalagan na pasiring duman sa Kapitolyo tangan ng maapurbaran kan sangguniang panlalawigan. Ang mga budget tuman sa gabos na pinilbudgetan sa slogan na sarong taon. Mientras tanto, apirakan na sinasabing 146 billion na annual budget kan na banwaan. Ang accomplishment report maka sinabitan banwaan kan Pamplona iyo ang marina na gibon kan sa bayan. Ninulit na pag-aprobar din sa good sa 188 resolutions sa gabos na duman nakapalaag ang ibang klase ng resolusyon sa na ordinasang 19 kan banwaan din Pamplona Camarines Sur. Maridaan performance kan sanggunian bayan kan Pamplona ninulit haros sa gabos na isyon na naatindir ang gabos na konsyal sa sinabit ng LGU kan Pamplona Camarines Sur. Yan ang report ako sa Ernie Marfil. Gusto ko, okay ka. Panago sa Bangon Bareta alas 7 sa Lado Nasyonal nakapaglista ang Philippine National Police ning tulong biktima ng stray bullets sa pagsabat kan taon 2021. Sa sarong media briefing, sinabi ni PNP spokesperson Brigadier General L.D. Brande Usana na nagadan ang 12 anyos na daragita hali duman sa Lanao del Norte matapos matamaan ning stray bullet mantang nasa luwas kan sa ilang harong bit-bitan sa alkansiya para paribukon sa pagsabat kan bagong taon. Tinamaan maning ligaw na bala ang 6 anyos na aki gikan man sa Santa Catalina, Negros Oriental mantang nag-iihi ninuliman para ini magsapo ning tama sa sayang tulak. Nagsapo maning tama ning bala ninuliman sa stray bullet sa sayang bitis ang sarong biktima gikan sa dagupan kung sa tinamaan ini mantang nagtuturog. Nainot naman pinagbawal kang PNP ang pagpapaputok ning baril sa pagsabat kan bagong taon. Okfm. Gusto ko, okay ka. Plemex na! Kawawang batay, lumo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang muti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet.
FSJ Pasalubong Central, digdi mababakal ang gabos na pinagmamalaking Bicolano cuisine in bottles, arog kan laing, Bicol Express, ginataang santol at coco jam na may brand name na Golden Mama asin kadakol pang iba. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang masisiram na pili candies and pastries, magayon na pasalubong digdi asin sa abroad. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang mga Bicolano handicrafts and fashion goods, home furnishing and decors. FSJ Pasalubong Central yaon sa stall number 7 and 8 Ninoy and Cory Avenue, CBD Terminal, Naga City. Asin may production facility sa Kagbungag gayon sa Camarines Sur with Facebook page at fsjpasalubong.com. Gusto ko, okay ka. Bangon Bareta alas 7. Oras ngunyan na 25 minutos makaagi ang alas 7 nin pagkaaga. Ang Pfizer iyon na ngunyan ang nanginutan na bakuna sa kinaban. Ini matapos na aprubaran ka sudma kan World Health Organization ang Pfizer na iyon sinasabing safest, pinakalibre asin may halangkaw na effectivity rate. Ang Pfizer-BioNTech pinakaprimero na nakaresibig kan inapod na emergency validation ali sa World Health Organization. Ang Food and Drug Administration man sa Pilipinas nagtutubod na mapaparikas ang silang pag-aprobar sa Pfizer, ninuliman nga ni sa pag-aprobar kang World Health Organization. Ang dating trabaho nindang 6 na bulan sa pag-aadal kang bulungan Pfizer, magiging 21 aldaw na lang kung kaya sinda nagtutubod na ang pinakalegal na bakuna sa Pilipinas na maaprobaran iyo ang Pfizer-BioNTech. Pinagabuyagyag kang PNP spokesperson Brigadier General L. Brandi Usana na nasa kustudya na kan Malabon Police Station ang babaeng pulis na nadakop nagpaputok kan sa baril sa pagsabat kan bagong taon. Sigon ki Usana, padagosan sa indang investigasyon kung taano ta nagpaputok kan sa baril ang suspect na si Police Staff Master Sergeant Karen Borromeo, alagad may nagluwas na report na inidaan na kainom o burat. Isinuko naman kanasabi ng pulis ang sayang baril at sinakatubang na ini sa kasong dismissal. Nainot naman na sinabi kang PNP na naging generally peaceful ang pagselebrar kang bagong taon maski may padikit-dikit na indiscriminate firing asiman stray bullets. Sa lado international, pinagali na kan Norway ang pinautob kaining ban sa mga flights hali sa Britanya, kung sa'y nagali ang nakakaulakid ang variant kang coronavirus. Matapos ang paggiro kan iba pang mga nasyones sa Europa, nagpautob naman ng travel ban ang Norway sa Britanya kang Disyembre 21 matapos ang report tungkol sa marikas na pagkanap kan bagong COVID-19 variant. Kasabay kani punman Enero 2, asin kay pumpang isairarom sa COVID-19 test ang gabos ng mga biyahero nali sa ibang banwa, ibang nasyones, alagad pinagali naman ninda ang ban dumaan sa Britanya. Liwat nagpailing sa publiko si Pope Francis matapos na mapiritan ining magpaapwera sa New Year services kan simbahan Katolika. Ninulimas sa namamatian kaining chronic sciatic pain. Kung magiganuduman din nakadalo ang Santo Papa sa prayer service, ninulimas sa sciatica sa pagpaparakulog sa ibabang parte kan sa iyang likod asin pa ibabang parte kan lawas. Sinasabing ini ang inot na pagkakataon na day nakadalo si Pope Francis sa sarong major papal event. Magpuna ni magtukaw bilang Santo Papa kang taon 2013. Sinaman, day man nagpailing anuman na sinyalis ning kulog ang Santo Papa sa panginot kini sa okasyon. Ang sa mensahe iyon na life today is governed by war, by enmity, by many things that are destructive. We want peace. It is a gift. Yan ang sabi ni Santo Papa. Baretang showbiz, si Alex Gonzaga nagparangirit. Ninulimas na nagparakalap na chismis sa social media na siya bados. Alagad siya nga ni Danaguna man na siya bados, alagad kang verify niya budal sa naman ang sayang tulak asin masakit magbawas.
Ngunya na areglado na siyang tulak na pagramahan na day pala siya bados. Ang boyfriend kani iyo ang politician ni si Mikey Morada. Ngunya na baretang kantong Putikon, aros day makatubod ang kantong Putikon na si Vice President Leni Robredo, yaon sana sa ika-6 na pwesto sa pagka-presidentiable sa 2022 sa ginibong survey kang Pulse Asia. Day kumbinsido ang kantong Putikon namantang sinda Sara Duterte at si Ma'am Bongbong Marcos nakakuha ng 20 plus na score. Si Vice President Leni Robredo nakakuha lang ng 8 points. Ninuli kay ni inapunan kang kantong Putikon si Vice President Leni Robredo na day magtubog sa survey ipadagos lang ang pagsirbis sa banwaan tan mga tao subot nakakailing kan sa kaigusan. Asin pinag-uyunan kang kantong Putikon ang paninindugan ni Vice President Leni Robredo na apunan ang Pulse Asia asin ibang mga nagsusurvey na magibok ang survey sa Naga asin man sa Camarines Sur, taylingon subuot kung si Sayan makulilat sa survey asin ngingiritan man ni BP, sinda Sara, Sirman Bumbong, pagginibang survey sa siyudad ni Naga. Yan ang mga preskong bareta sa Bangon Bareta alas 7, nakaibanan sa lado lokal sinda Hill de la Cruz, Ernie Marfil, asin man Carlo Baldosa. Inasendong para bareta, Bert de los Martires. Bangon Bareta alas 7. Ang katiripunan kan mga nangingenot na Bareta Kanal daw. Ihahatod sa inyo kan 97.5 Bangon Okfm. Bangon Bareta alas 7. Gusto ko, okay ka. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o